Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Mega rally APHLC asong pen ke paman pon along ke ong dung mati suri armu ara kachitudun. Jangmi poni phaing kora ke thom arni dipu gov boys pathua klam along all party hills leader conference mati thi hek pen APHLC asong pen mega rally amai pi ke paman pon along ke ong dung ara chetong pon. Bangso amai pi along alohi aman pen advocate Raju Deori Daniel lang thasa tum chetong dun si mai along kaningje pon ke Karbi Anglong ara do anta jai kathar aphan pahai nangpo kali pulotang te inglong aso akhe nang virdet pupusi Raju Deori pen mai along thantekang halapu Daniel lang thasa pen kaningje pon thuke nonapor inglong aso akhe chingrum pet pen APHLC aphan pahai nangpo pahai he pulote inglong aso akhe aron ajutang do anta nang pavir etpu lapen BJP Ratchari asong along pirthe along kahenu nai luputa Daniel lang thasa pen mai along ningje pon Lasipinia son lapuan ar muka cetong aphai ke om ke APHLC asong ke haiji ang thek dolo pusi APHLC asong atum aning chepathe pon winti Phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong news Jen bu ang thek paklang maprang tak mat lo kapaklang ini dok kapaklang ini kini APHLC asong ke BJP masih kaca so BJP itu asong tim kaca parai akan cok celongan akan kam tin kang cesong kini ASTC pun BJP itu masih cok akan kam tulong jongun hai lo mapini jongun hai he lasi BJP ejen kalimah kalang mapujong tentang heki kurang deh la BJP itu pakai lo kaca parai lo kaca don dulu tum hello ejen lo Lapen cedon dundelo cesong hai lo perlu lagi ejen lo gitu hai lo ang son sida kilo chok te asam state election lasi kedautan election ke laki aron ne posit re election dunangi re election pa dunangi ke non achari ko sarkar ko popolo patwa he dekke रात का नहीं के APHLC मंगली APHLC के रात बना बेकाबू खाला सो की तरफ तक इलेक्शन के लगे आरो बेला से नॉन इलेक्शन की जुनंगी कुछ कदीमान रात पाकिस्तान लासी रात तुम कर जुनें के नॉन कचरी बम आंग होइलों कांग ये तुम कर जुनंग को तुम लोग खाना क्या है मासी पिनी जुनंग को निमन तो मासी पिनी जुनंग को कोपिया पोलों ते आरोन बेल इलेक्शन मांग dak dia here ke मासी जुनंगी Lapen isi nang kopi dong. Votar list. Congress candidate Joyram Ingleng aphan nilip along kang thum karde amai ke padupo Lakhain korpon nilip MSC constituency ke parlu jogi hola ingti complex athengno along kewangji lok sabha along Congress pen kachotoi dun abangphu Joyram Ingleng aphan kang thum karne amai ke padupon bangso amai long Samson ingti pen mai charipon bangso amai long ke damtang MSC election ahu independent pen kachapate dun NDF a candidate Avinas Rong hangla pen ari sanghwa tumdo anta NDF asong pen JOC Congress asong along chingbedun mai long kachetong dun Joyram Ingleng Congress candidate Samson ingti Joy Singh Teron CPI male candidate Robi Kumar Phangchola pen ke ong dong Congress aphan ke khrai arada tumdo an cherap cheto dun si bangso amai misen pen pachun ponlu Joki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong news No nak kuliah roi nangli punya harlung pen sokdam pen nangli tumata kuliah roi laga kawe no bunyi harlung isi sokdam pen lang komne batne lapang kaya Dela bangso la BJP sarkar tumang ke UCC la pen CA butat tamela haidet punang te la tum implement mek jipu la nang tum nang se haidet punang te kopilo la bangso ahin be hello BJP atom senior boss leader lake itu mah culture ini cuma tradition ini cuma language Langsung foto bangke la bangke. Langsung boleh. Takanil ko ha keceng benopos lo nonton. Ageng pakano langsung dah. Apa yang harus orang nak jika fere me lang bangke. Non ke do bond finance minister UCC da UCC non da digital government lang sila. Ito opposition table. Apa yang digital finance minister men ke la bangke. Nilmala Sitaraman. Apila na bang aban ke. Prab kala prabhakar. Dono na phone nang le la district ke thom han kopilo message ke pigang tung ke
Mrs ke pigang tung la district ke thoma arat tum phan pilo nang le hin social culture. The picture of India will change. You will hear open and free hate speech from the Red Fort. Manifold kind of situation will prevail across the country. Modi jang si power ang thula. APHL se asong atumpen bike rally ajai mek kedeng pon. Nijang Karbi Anglong Amri constituency APHL se Amri CC committee atumpen pater pipon si bike rally ajai mek ke paman pon. Bangso bike rally ajai mek along kadokawi bike home pharo sosi pache jengpon. Son si Amri constituency along sitami penang an APHL se asong aphan ke kroi atum do olu. Ladak Karbi pen chenglo diwa lapen khasi akorte atum sitami do piklo pusi ex-president Rollington ingti pen nang pachini dun. Som si bangso bike rally ajai mek lower Amri durong pen pang chengpon si lang erdang an palipon. La bangso bike rally ajai mek along ex-president Rollington ingti ex-candidate Rajendro Tisola pen vice-president Rupsing Thangchwa tum pen japon si bangso ajai mek pachun ponlo. Amri pen himari bongru Karbi Anglong news. Dak amri mesti long mai tiri pon lo kedap ani tum hadak luar amri pen senang ceng lo luar amri pen nang ceng sipu lukunci pen wanglo lukunci pen senon dak umpanai pen kepu dam si la umswai pen pu bon marjong du pon pet si langar dangan si palipo asi alam bangke lalo non nitu misi campaign gua hisap si non la bait pen samin tum rally an lo asi non kewangji ingkor chogar ni MP parliamentary kili kalong special CPN sitoi dun jai sarphan tum vote ki PG kan kapi haje phan bang sin tum bori lo dangte pini kon bak armu chijeng lonte armu bang ke tum ongdung lo bait lok se ihum ben bahini chathap lo pen ke bait lok phuket society 100 above kami non kiwang weda do ulang api do ulang pen non tu mangga prang kiwang tu mas non dakan bang nang lit te tangte nona kahilo pen kewang ke hai tu mamalo nang chitong dung pini pini bat ke non ala election tan kili rom apot central committee pen stami bang ne der lo pen ke LA committee pen stami bang der LA ko ase LA representative son lo ni wathalang so LA long organizing secretary nasi ni chitong lo ala pen dak amri CC President Secretary pen chenglok members hai tu an sampai pini cetong rapat lo. Terar phan pelo pachini kang tunge. Rada phan pachini kang tunge lalo yutum nonapor yutuma Karbi Anglong na pen di masa olong inglong rat kwana kisung makel tum cicini thailo. Pen amri rat tame amri akisung kupi makel tum cicini lo posi non bangke non ke wangji MP la non parliamentary kili kalong bangke manghu hepin pen special sia vo aphan se vote pipo buseng se ning thelo la pen ke kisung men stame la jong se il tum vote pipen jai sar phan pahai lok tang dil tum kisung ta Karbi Anglong kisung pen ke tum da amri kisung ta sap su jok ko se ning thelo amri konsensi arlo cingki cingwai si amri konsensi pen de tum dak amri ta parti ke so tum jadi da Karbi tadu tumang tadu tiwa kote tadu an cingri pet an rat tum polo edita da kecikroy asin da kecikroy asin pa peklang nanyi la si baik rally pedu nanyi pesin tum konsensi komiti pen cingki cingwai si cikroy lo la si pini arni dari ini dari 22 ner tum petik lo la si na la tum godo ko be teklong lo media cinglu senan arjap lo na la tum teklong lo ili ke cingri rema aneli ke kudam ye bangke amria kondisiona bangke rat atum ka cingri ke 110% la sini tum SLC tum kerem ye kale ne tum sidak amri ke DJP ye pan kongres ai pan ta election si ongji ke ong ata ong pigi tinam program atema tiwa korte tum ta alang tum ta tribal su la pen ke chumang tum ta tribal pala non ke mitang odhikar mitang harat kini si jati jabo pupu pada si dak amria konsensi arlo keduan ayati inglong so tu misiwet arjap tipsi itu masar itu makandidat akai jai kathar pansin tu hai je panse cik wan se dolo
harong arlo kidele adik manta langsung neli tum hanang bom neli ke amri presiden lo dan neli panang ke hang neli bangwek na isaku ningweta neli dam tulak long ni adim neli dak amri pen ke 110% assurance na pihai tum amri ke mo nali tum teknologi what cooling percentage sata tum se ongi 80% के PHLC से warlong po lapen kanon ke amria su lule lo no less is powerful sarge ka thar nang than pe na jo non ke amria su ta jini lo Lalu sa laso areli bang konar ansi yang itu paling. no nele tum nang cheng ke durong pen nang ka piu da mi ke nele tum ko sari lang ka Ante laso dambom long kupini komani tum son nang ka kam kedu lo son tum. no no ma nele tu ke bang tangana ja bang ke majok ta nang ka pasik sak du na bang abi nang nele tum non PHLC se majority lo amrike nele tum 80% na ke highway La pini reli kita melong essential pa nang strong don ini ke central pen gawe nele tum da CC hoi pen se ini abang ke nele tum Parpul bangkuan bang di sini. ini 260 baik tahun tu lapen me thang se yang tu je thawa pot se nele tum lan wet lo parti pen le piu du sante nele tum 5-600 baik se dukogi BJP along bang ingkoi so se APHLC NMUC atum chepa ogdun lakhain kora phoni lep MSC constituency ke parlo lower tarapung polling station along BJP vote kerek amai peman pon bangso along BJP local committee meipu mohen tok bi chonbang prodip terang pensi mai chepa hempu pondo lapen lower tarapung PS along APHLC VP Olive Teron NMUC pen Rajep Tarusitami BJP atum along chepa ogdun Bangsa Mailong Nilip Mondol Palagram Singkro Sita Chetong Dun Lapen BJP Klembang Phubang Phiatum Sitami Chetong Dun Lapen Rongasar Samson Taru Wesley Hanse Sitami Bangsa Mailong Chetong Dun Lason Sipining MP election ahutke Lower Tarapung polling station along ki BJP ke haipon ang thek do tanglo pusi pherangke aphan nang pachini dun tangte pherangke thengno kaning jepon alam thele ang tonpen arjuponik sina Dolamara pen Dor Singh Tokbi Karbi Anglong lake Wesley Hanse non-dak Lower Tarapung along local committee vice president representative non Liklembo ini kapre teachers pendang lo kapre ar party tu masih kok bentuk bank ana finance kok gelo ahok pe dalam mangkela son hello je pini ladak nil tum mass joining program nil tum Lower Tarapung along nil tum ongdung arni pen nil tum labangso ki join ji pu nil tum arji ki ding pen alang le tum pen nil tum phan abirta nang pali labon stame nil tum kedam ke bang awar sai ka bi det pen jok lapen botor ke hin dak pen jok nil tum chukheola along stame nil tum dun thek thedelo an part ame aku bukajan along hanjang langso along labangso mass joining program dolo bon stame nil tum la kedam ke bang awar sai ka bi det pen jok nil tum chitong thek thedelo lasi pini bangke dak nil tum Lower Tarapung PS along chot sitame nilitum alang litum phan nilitum deng ponlong lo take ladak kedam tang apor bangi independent nanten khirki tum second position ang dunjo tak toxin yan velo ki di tate peneng ke chuneng teng lit unji mon e ahok pet alam ang kelason lo je kedam tang apor bangke ahok pet alam lo dak nilitum malong kadu kawe voters bangke nilitum malong Bharat Rock ra chitim ne nilitum malong do labang song bong pen nilitum BJP tum paktroksi ne pen leading lo an partame la opposition mat independent kedam tang por bank ke la NMUC pu labang so asong alang litum sitame second position an ke dak nilitum long labang so PS long nangdun lo bon sitame pining at abang ke la son lo ining ke the dolo alang litu tuning la so NMUC pu labang so song independent song pen second position ang dun tum ans tame pining abang ke nil tum labang so Lower Tarapung along BJP local committee along alang litum kewang pen ongdung alang litum abidi sore pen dang lok lapen alang litum jakong horang la kaddo ka wis tame alang litum edang chiram nang chito dun pu pen pining la local Lower Tarapung along na chipa ogdon pen nilitum ining ke theke la lo BJP bangke solid mane 70% bangke niltum Lower along longji pusi ninge thilam dolo kuna kopipia tum mesi dak ke bang lo lada ke bang bangke non ahok pet ka chini dama bangke lalo APHLC pen bang lo an par ke
Kongres pen abang ke avebon nasi ESGC pen stame ave nasi bisiko APHLC pen hala NMUC alang letum pen si pini la nilitum along nang cipau don la BGP along